U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Bože, u pomoć mi pritezi. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Aleluja. O Bože, sila istini, što vladaš redom svemirski, što jutro puniš blistanje, a podne ognjem plameni. Ugasi plamen razdora, utišaj vatru požuda, pokloni zdravlje tjelesno i pravi pokoj srdaca. Podijeli, Oče milosti, i Sine jednako Otcu svom, što s njim i s Duhom presveti, ukra